yawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga. Chyum laika hte rau, Shakawn Kungdawn laika ngu ai ga baw hta matut nna, Chyum laika hti n-gun la ga. Ndai Shakawn Kungdawn laika hta mung, Sela ngu ai ga si lawm ai. Sela ngu ai ga si a lachyum hpe n chye shi yang, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 3 hpe madat u. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 7, daw kaji 1 kaw na 17. Benyamin a kasha Hkusha a ga majaw, Dawi, Yehowa hpe mahkawn ai laika ga. Nye a Karai Wa, Yehowa e, nang hta ngai shingbyi nga nngai. Shi gaw hkanghkyi zawn nye a asak hpe n amya kau ai sha. Hkrang la ai wa n nga yang, dai hpe n ashin kau u ga. Hkan shachyut ai ni yawng kaw na ngai hpe hkye la nna shaw la e law. Nye a Karai Wa, Yehowa e, ndai ngai galaw taw gaw, nye a lata hta yubak ka nga taw gaw. Ngai hte hkau ai wa hpe n kaja ai lam bai tai nna, ngai hpe gumlau ai wa hpe pyi pagawn di taw gaw. Gumlau wa gaw nye a myit masin hpe hkan lep nna, ga hta nye a asak kabye kau ya n ga, nye a arawng ga nhpu hta ataw nga u ga. Sela. Yehowa e, masin pawt let rawt u. Nye a gumlau ni n-yun bu ma ai hpe shabai ya mu. Nye a lam dum u, dawdan ai hku nang hkang da ngut sai. Masha hpawng amyu myu na a grup yin e jahpawng nhtawm, dai ni a ntsa nna tsaw ai shara de bai lung mat u. Yehowa gaw masha amyu ni hpe jeyang nga ai. Yehowa e, ngai hta rawng ai dinghpring ai hte myit tsup ai hpe tau yu nna, ngai hpe tara dara ya e. Tara nlang ai ni a n hkru ai lam sim mat malu ga, dinghpring ai ni hpe mahtang sharin mu. Dinghpring ai Karai Kasang gaw masin hte nhkyun ni hpe chyam yu ai wa rai nga ai. Karai Kasang nye a n-gang lang ya nga ai, myit malang ai ni a hkye la ai wa shi rai nga ai. Karai Kasang gaw dingman ai tara agyi wa rai nga ai. Lani hte lani myit kahtet ai Karai Kasang Wa mung rai nga ai. Masha myit n kayin yang, shi nhtu garang nna, shi a ndan dawn nna jin jin rai nga ai. Dai wa hpe shi a chyasi ai arai ni shi shading nna, shi a pala ni hpe ju jahkyeng da nu ai. Yu mu, n hkru ai hpe shangai na, shi machyi nga ai. Gumlau gumle hte na um na sin rai nga nna, masu ai gaw shangai dat wu ai. Shi nhkun chye htu da nna, shi htu ai hku hta hkrat nga ai. Shi n hkru ai amu, shi a baw hta bai wa lu ai. Shi a baw pungding hta shi a kashun kashe bai hkrat salu ai. Ngai gaw Yehowa a dinghpring ai hte maren chyeju dum na nngai. Tsaw htum ai Yehowa a amying hpe ngai mahkawn mangoi na nngai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai yaw, hpang de bai hkrum ga.